Tapi sebelum lanjut, jangan lupa untuk tekan tombol like, subscribe, dan lonceng notifikasinya ya. Bagi kamu yang memiliki kucing di rumah, pasti sering melihat tingkah unik si kucing kan? Kira-kira kenapa kucing suka bertingkah unik? Apakah ada maksud dan isyarat di dalamnya? Tidak semua cat lovers mengerti apa yang diisyaratkan oleh kucing peliharaannya. Karena binatang yang satu ini memiliki cara yang unik untuk menyampaikan pesan atau apa yang diinginkannya. Jika kamu dan kucingmu sudah memiliki hubungan yang baik, tentu kamu akan mudah merespon reaksi si kucing dengan sangat mudah, bukan? Namun, agar kamu tidak salah mengartikannya, berikut 6 isyarat kucing yang perlu kamu ketahui. 1. Dengkuran halus. Kucing sering mendengkur ketika sedang istirahat atau tidur di pangkuanmu. Dengkuran halus merupakan kebiasaan kucing yang sudah ada sejak dia bayi. Jadi bisa diartikan, dengkuran halus adalah bahasa atau isyarat natural yang paling sering dikeluarkan si kucing. Dengkuran ini akan keluar ketika kucing dalam kondisi tenang, bahagia, tak merasa terancam, dan ketika tengah berterima kasih. Namun, dengkuran juga kerap keluar ketika kucing tengah kesakitan, seperti ketika akan melahirkan. Lewat penelitian, ternyata kucing juga mengeluarkan dengkuran dengan tujuan untuk membuat diri mereka tenang dan mengurangi rasa sakit. 2. Mengeong singkat dan lirih. Terkadang kucing mengeong pendek dengan nada yang halus sembari mendekatimu. Perilaku ini adalah sapaan si kucing yang ditunjukkan kepada tuannya. Kucing hanya akan mengeluarkan sapaan ini kepada orang yang sudah dikenalnya atau orang asing yang tak membuat mereka merasa terancam. 3. Mengeong lirih dengan dengkuran halus. Kucing rumahan memang sering mengeong lirih disertai dengkuran halus. Perilaku ini terkadang disertai dengan gesekan kepala dan tubuhnya ke kaki dan tangan tuannya. Maksud dari kucing adalah ingin diberi makan, digendong, dan dielus olehmu. Sebelum kamu akhirnya memberi perhatian kepada kucing, kucing akan terus melakukan gerakan yang sama hingga apa yang ia inginkan terpenuhi. 4. Mengeong keras dengan nada tinggi. Jika kucing mengeong dengan nada keras, bisa jadi kucing tengah merasa tidak puas atau tengah membutuhkan sesuatu. Biasanya perilaku ini menandakan jika kucing sedang lapar dan meminta makanan atau cemilan. Mengeong keras juga bisa menjadi tanda jika si kucing tengah bosan dan minta dikeluarkan dari dalam rumah. Terkadang, kucing yang terus-menerus mengeong dengan pandangan mata yang tajam juga merupakan isyarat kucing sedang meminta pertolongan. Bisa jadi kucing tengah kesakitan di bagian tubuhnya dan memintamu untuk memeriksanya. 5. Menggeram dan mendesis. Apabila kucingmu menggeram dan mendesis, bisa jadi itu adalah isyarat jika kucing sedang merasa ketakutan. Saat kucing sedang merasa ketakutan, biasanya akan dibarengi dengan desisan dan bulunya yang mulai naik. Ini menandakan jika kucing sedang waspada terhadap bahaya yang ada di sekitarnya. Desisan kucing adalah cara kucing untuk menakuti musuh-musuhnya agar tidak mendekatinya. Jadi ketika kucing sedang seperti ini, jangan berani-berani ya untuk menyentuhnya. 6. Mengendus. Kucing adalah makhluk yang selalu penasaran dengan lingkungan sekitarnya. Mengendus dijadikan cara mereka mengenali hal-hal baru yang ada di sekitar mereka. Namun ketika mereka mendekatimu dan mulai mengendus-endus wajahmu,
Itu adalah tanda kucing sedang merasa aman. Aroma dari tuannya adalah aroma yang bisa menenangkan si kucing dan membuatnya merasa aman. Dan itulah 6 isyarat kucing yang perlu kamu ketahui. Sekarang kamu sudah tahu kan apa maksud si kucing? Sebenarnya masih ada banyak lagi bahasa isyarat yang dimiliki oleh si kucing. Nah, jika ada isyarat lain yang kamu ketahui, silahkan tulis di kolom komentar ya.